Lero pa Nyasa VoiceBox tafuna tukubweretsereni mawu abambo Samuel Lwara. Iwo wanditu lero akuyamikira ntchito zomwe chipani cha United Transformation Movement UTM komanso mtsogoleri wa chipanichi Dalitso Kabambe akuchita pokonzekera zisankho za 2025. Ndiwo Samuel Lwara akunenetsa pano kuti yayi kuti titati tikavoterera Malawi Akabambe Akawina, ndipo iwo wanditu akunena zifukwa zake mu odo yawo ya lero. Ndiyete nkhali modzi pa Nyasa VoiceBox kuti nchifukwa chani a Samuel Lwara akukhulupirira kuti Amalawi kuti voterero Akabambe ndi owinawina pano pa Nyasa VoiceBox. Let's comrades, Malawians, true patriots. Mwaswera bwanji ndipo muli bwanji kumene muliko. Now, comrades, for the first time ndiye nakuthokoza kwambiri chipani cha UTM dzulo dzana timadandaula kuti ayi chipani sakupanga kwambiri. Koma I'm happy kuti imene tikuona zithunzi komanso timene ndayenderanso nanenso kuno kumpoto kunzimba kumene kupanga same exercise ngati imene kupangidwa kuchikwawa kunsanje kulilongwe mangochi ndi madera ena. Ndasangala kwambiri kuona kuti a UTM lire mwabwera pa ground kuno kunzimba ndithu kwazadza anthu ali pa ground running up and down ameka kuthamanga komanso chipani cha UTM for the first time lero lichadya 1 munzimba lero ndaona UTM. I went to Embangweni, I went to Dingeni, I went as far as kwa Chindu ku Lwara. At least ka UTM mukangati mwazuka, which is very good. Ife tinanena kale ntchito yathu ndi campaign yanga ineyo is only for the leader. In campaign yanga nyamsogolo wanu Dalitso Kabambe. That's the one I'm campaigning for. Ineyo zina ayi kuma MP kuma kansala inde tikuza kumathandizira koma chionesa ndimene yeye akufunira kansala yo kapena MP kuti tigwire nayo ntchito. Kwa panope fe tungoona za Dalitso Kabambe yemwe atenga malo a SKC ngati mtsogoleri wa chipani cha UTM. So comrades, Malawians, this is really encouraging for UTM members lero likuona kuti mwachangamuka. Ndalama si nkhani yayi. Mulungu akakupasa chinthu, Mulungu akatafuna kupasa chinthu chako sumaona ndalama hayi, umangoona kuti chabwino chimene kupanga nchana. Komanso ukapanga chabwino anthu kumaona kuti munthu akupanga chinthu chabwino, ndalama sungazikonde eto yayi. Ndalama inde zofunika kwanta pamene tafika kumalawi panopa tisaone ndalama, tione kusogolo kuti tisintha bwanji dziko lathuli, tingapange bwanji kuti mtsogolo lathu awine chisankho, angapange fundo zanji zena ziuza anthu. Ndiye panopa comrades, Malawians, I'm happy that chipani cha UTM chazuka. Siname ndaona chipani kuzuka ngamene chazukira panopa. Kale chipani cha UTM chinali chofoka. Kwa panopa ndi convention yango panga panopa. Second convention chiyambire chipani chimene chichi. Convention yachiwiri is it has been more advanced and yasegula kwambiri maso anthu ambiri. Ndingoyamika Mulungu komanso amene anakoza convention manager kuti ipangike kosirizira zipani zina zitapangika kale kuma convention awo. UTM zezi kupanga panopa ndi zinthu zopamwamba kwambiri. And Kabambe, I know wherever he is, suti kapena aonda, ayi angokhala mtima pe Amalawi ambiri Akabambe akukondani kumene muliko. Everyone wants you. And there's no way wina ena alipo inde osokoneza amene kumsokoneza chakwerayi kapena kusokonezaso kuzipani kwinako aliko, koma for Kabambe he's got the people's vote. Even takavota leloli Kabambe akuza ukawina. You know why Kabambe is going to win? Ndinene chonchi tingotenga chakwera wawa tenta ikapo aliyense kuno ku Malawi akuziwa kuti chakwera ndokanika. Chakwera is Mr. No It All. Chakwera ndigonda nkhutu samamva. Aliyense akuziwa kuno ku Malawi kuti chakwera ndokanika. As a state president, he does not have the qualities of being a state president. Chakwera he's too arrogant. Too arrogant. Ine mapanga so kuti he's too irritative, arrogant. Chakwera, he has made everyone in civil service to be brainwashed. And also my professionals ku Capitol Hill asanduka ngati zisiru because of this president ya Chakwera. So Malawians, comrades, we have to be serious when we talk about Chakwera. Osa masekeranso hai. Chakwera waononga ziko ili. Usanamizana hai. This president has spoiled Malawi. And kumene aliko kaya ku Dubai aliko kaya kuti this man ayena kuziwa yense ku Malawi kuno munthu amene wale kusazi waononga ziko la Malawi ndi Chakwera. Basi ndanza zake opusa MCP aliko akumsatira munthu wanji ziko zikuvuta osapanga cabinet chishafu. And Chakwera wakhala kupanga attend my graduation ceremonies mama university umumu Livistonia Chancellor College. You can mention all the investors in Malawi. Chakwera waona ana school awupanga graduate with degrees kumakoza ni ma distinctions ma credit koma osapasa ntchito 4 years. Just imagine Malawians, what sort of a man is he?
for 4 years kumapanga attend my graduation ceremony na president anu achakwerato amakanga sana pite ku Chancer College mutu mwawo kachuchitika ni chana. I don't understand this man. So Malawi panopa amene sakukwiya kuti sakupsa mtima kumana kuno amene chisiru chachabe muntu amene sakupsa mtima ndi achakwera panopa okumana zote chakwera boma chakwera 25 amene chisiru cha muntu. This country we're suffering, comrades. We are really suffering Malawians because of one stupid person who is the president. It's not fair. It's not fair. How can you make a deal government to government? Nanga deal government can. Who's going to blame you? Where is accountability? Achakwera is failing to employ ana school. We have got graduates in this country for each and every sector. Tinima engineers. You can mention ana mene chakwera wakala kwa pangisa graduate. You can get guest of honor. Kumagawa ma certificate, ma diploma, ma degrees. Kumagawa ndit kwa ana kuma invest. Kumana japaka panopa ni malova. Kungo panga ana upanga graduate. Kungo meza ku invest basi ana ukala malova. Kumagula nchito kumagusa ma units. Just imagine. Kumagula ma company opangisa katapira. Just imagine. Aka kama muntu oti amakonda ziko ati ana utamena na pa graduate ma invest. Iye chilone pampanda. Bwezi panopa kumana kwa tu kamba zini. We've got very good boys here and girls. I mean, amazing invest. They're doing nothing. Because they've got nothing to do. I'm going to graduate with their degrees, with their diplomas. We earn a PhD. And Chakwera is not getting any jobs. Komandamina upangisa nawa kumapita university uja kukaonekera kuti akupeleka ma certificate. Zona muntu campus chipongo cha chikulu chimene upaka kunoko uje Chakwera. Anyamata ku university ndasikana. If you are going to vote for this man Chakwera by 2025, nanuso ndinizisiru. Simna tanize makolo hai. Zikutuwa kwambiri. We can't be keeping anatu amaza ku university for 6 or 4, 5, 6 years. Ali ku university amaliza kusowa ntchito. Tizifuti ngana ulimozi kuma atuma kwa gula tomato. Azikafuna matembe, azikagula bonya, azikagula soya pieces. Not another invest. We have invested a lot in our children, our kids. I mean, my graduates. I mean, I'm a certificate. What is happening in Malawi? So this man is a fool. Chakwera is a fool. Wherever he is, he's a fool. He's not a good man. He's a very bad man. You can't keep people like, you can't keep the country like this. What sort of life is this? Chakwera kangoza ati wapitiza pa 2025 kuzaona zisango kumala kuzaya kamoto. This man has killed our nation wherever he is. Zona muntu auto akapempa ndalama ati kokapempa kumpasa ndege kumpasa ndalama. What sort of pempa is that? Chakwera wabwesa zinu za chilendo zomwe olokuti muntu wanzeru olopa na zero sanga verses. He has brought new things in Malawi politics. This is all double sakwabasi. And how come Malawi muntu aliyese tinapita ku school? And doing politics is by choice. That's why I'm saying Chakwera is a fool. So tikapenda muntu mukakamiza upanga ndale hai. Muntu kamapanga ndale umaziwa tukapanga zizabwino. And no one can entertain somebody sacrificing his life kamba ndale ndikumazuza anthu. The way Chakwera is trying to do. This is not fair, Malawians, wherever you are. And that MCP. Can you tell us what do you see in this man Chakwera? Kuti mangoti makampeni kumango tonga ndama zambiri mbiri. Talking about this useless man. Kona mochari mwa Chakwera and that MCP, you know. What do you see in this man? You can't see all these frauds that he's committing, all these mistakes he's making. There's no way even in parliament yatu singakira nzeru if the president is stupid. Even our opposition, I could have purchased Zuzula kwa Chakwera. She could probably be kupanga puchogo ne oti chicha kuza kumuzuzula. He's just too flat. This man. Just very flat. So parona yemwe iye Chakwera ngati kwa kuli ku Malawi chifukwa chana kuti Zuza Malawi choncho. Maka kwa ana maina mwaza ku invest him. Mumaza ku invest him. Do you see how hard life is after finishing invest? Anena pa kumacha unena tikana ziwa sisi kapita ku invest of Malawi. Saka napisa kuno. And they're crying manyumba makolo. They're crying. And Chakwera just smiling. I don't know whether Chakwera anapusa nake kufika ma levels emerita pusa na atu enafe. Ana yetu enafe my family ena anapusa na wonse bwino school. They're independent. Ngakere na kusowa zinchito. I don't know what this man is up to.
So anzati amene musapota MCP inuyo kodi vuto lanu ndi chani makamaka? What is your problem? And Chakwera is not there just because of your vote, MCP. Some other people who voted for Chakwera were not even part and parcel of MCP. They just wanted change in this country. So panopa ndikukamba zizani pesa ntima kwambiri. Because most of my team amene akupangira campaign Dalitso Kabambe, they are graduates. Almost one shit across the country. I feel sorry. Kuti campus 2000 yama units. Damuthandiza. People are producing certificates. Mr. Lwara, tithandizeni kupeza ntchito. And I promise you guys, the moment this guy is going to be in government, Dalitso Kabambe, if Dalitso Kabambe is not going to employ you by 2025, Mzani Fuike, I will know how to handle him. Because this is quite, deplorable. I am at zone, I'm at. Then I can go invest. You mean? And Chakwera did do the invest that you did. Maybe he went to the cheapest university, and even the course that he took, he did theology. Zizopanda pache ngati zokukamba zinzoti suma zona ndi maso. Zokuzaniza chipembezo. So comrades Malawians, I'm saying this, wina ngati aliko kunjako chisiri chiliko, amene mkusapota MCP, ndinu zisiri kwa basi. Muntu wakono ngaziko mkungo msekerera. Even guard of honor, pa military, malamuno au sirikali. Mulibe president kumpasa guard of honor kampita kuziko lina. Kulibe. Achakwera bweza kukwera ndege ngati muntu wamba kumapita kunjako. He's living his own country. Why a guard of honor? Asirikali aku Malawi, muna ganze bwanji kodi. Malamuno yake mkena malamuno yake ntundu wachi. Even the British army does not do that. Kumende natengera malamuno ya tankondo. Even US government, Biden ama kukwera ndege straight au kwera ndege kumapita. Air Force One, ndege odura ngati yo. Kwa minoti ndege tobwereka basi guard of honor. For what? What important is Chakwera going to do there? Guard of honor, ikakhala komwe kwa kupita ako kapera president waziko ila akamobwera kumana ndege kubakhala guard of honor. What a waste. With this man azata asirikali Malawi ngoto. Taona ni malamulo asirikali momo MDF malamulo ana kuti bwanji. Uyu Chakwera siya kuti muzimperekeza guard of honor kampita kunjako. Kuma kuzusa ni 2 AM kupita ku airport. Yeti mupreza muntu yemwe mutu mulibeso ndi nzeru zomwe. He's just useless, this man. Kumapasa guard of honor. He does not know what he's doing in the office. Ziraso lima kalako bwino. Lima pa after 21 days. Lima mumona ibujeni. Mumona wati mwana wa nkuku wa bado. Komo sati this man. Zira ni vivja leneli. Pachiwa ni wati vivja. Zira joti kuita kaya jotani. Sili maswa. Chimango nunga po sizi yapaki. Ndiya Chakwera wao. So comrades Malawians, I'm very sorry with what I've just discovered today. I am a graduate. My mama is at university 4 years ago. Mudakari marova paka liroli. And Chakwera still promises you, say things will be better. Mukone ye au karamba. Iliso mukaramba. Then she does personality. This man must be voted out by 2025. Dipa yesa azuka kalipe. I'm saying this today. Tenti fere ziko ratu. Tichose mbuli pa upresident. Tisaike mbuli pa upresident kumana kunoko. It's too much. We can't buy this. It's too much, Malawi. Ndena makutia. Tisamaka mezotka Chakwera. Uyu Chakwera ni muntu hola kwika. And I regret having campaigned for this man in 2020. This man is useless wherever he is. Chisiru cha muntu nditu Chakwera watu huyu. Chisiru chenichen. Chizete. This man is not good. So comrades, Malawians, let me tell you. Chimanduwa wakwambiri. Because the young people who are campaigning with me, I'm a graduate. Some of the people that have got even, they're doing their PhDs. They said, well, let's join your campaign. How much am I going to offer them? But I'm happy with the heart and the spirits. And amene wawa, akuzoshe na kupanda. A better nation will start with you guys. President, ali chancellor of University of Malawi, or makole jambili mbili. Amene kupakisani niyo, kumakusekerani, kumakupasani ma credentials. Yet it does not give you jobs. Nde mupanga cha. Kungo panga graduate basi kungo kama muntu wamba. Even kusera mpira simungati kusera. Ela ndino urumala. Mnameza skulu, ndi urumali. Kuti muna urumali wanga, nikameza university, nizagure nshito. But you're not employed. Ndi urumali wanu. And it's expensive mundu kwa urumala kumana kuno, ulibe nshito. It's really expensive. Mabungu amatanza antu urumala, kulibe masiku wana kumana kunoko. Kulibe. Ngakara aliko, they have got no funding. So, comrades, Malawians, apapa le ndapshan tima. Nisanama. Deep down from my heart, I'm not happy with Chakwera. Wherever he is, Chakwera is useless. Mumuuze chisiru cha mundu. You can't do like this, Malawians. Kamuzubando is so powerful. Aga kane nimiti kamuzubando aga kanga na Chakwera. Saga na thana wazungwai. Kamuzubando sama sekla chino chiti chose hai.
Kamuzibanda being a chair was very strong. That's why Malawi is saying, "Hai mene yoyo, but hai anamsatira, mpaka kutenga ufuru." But this man, democracy, is fighting to make us free from captivity of ignorance and unemployment. How can you make a deal? Deal government to government. In Islam, so ukalepera za government to government. Comrades Malawians, I'm saying this. Kumene muli kwanzanga, maka zanga MCP. Don't dare smile at Malawians. Malawi to ndau kalito. Takale papa nopa. This is our country. We give vote to somebody to be on that hot seat. Vote imene tikupeleka kuti munakale pa mpando paja. Si makala vote ya mchipani kwa MCP hai. Some other people, even the blind, the deaf, the dumb, and who samva. Even amisara akundende amavotera msogero wa ziko. Ndiye kusovotera muntu kumapanga za usiru and kumakabe in bondage. While the cast they vote for you. Malawi zopyesa ntima kwambiri. Let's not smile at this rubbish. Even Chagwamena go, please, I pray for him. He must face what he can face from that side. But that deal that is trying to make, asatipange kukhala blind. So tikapera mundu akawandale kapena kaupa samphavu kuti ndi 10% amene akuvotera. Kuti ibe zimene zonse. There are better educated people than Chakwera in offices. Even people working under him, more educated than him. Koma he's playing around with Malawians. Ndiye Malawian kumasekera. Hayi, Lwara matukwana president. President, you deserve kuti tizimtukwana. Chakwera deserve tizimtukwana. Anapita ku school. He's a doctor in something I don't know. Udokotala ujanenga university. He knows the importance of education. He knows kuti anangati amaliza ku university amasowa chochita mene moyo umakhala manyumba. Life is expensive. Anthu ena amene anawo amaliza ku university ndi malova ndi maphunzitsi ndi manesi ena ma messenger akujesa mwana kuti aononga ndalama zambiri ku university kwa polopa akuwajesa pa nyumba kumaje nawo sowa pieces nyumba kusowa ntchito ana ang'ono zovala panopa ni ma-adults timavalana zovala sapa temene ngavalana yodula nawonso mwana angafuna sapati yodula. How long are we going to keep my graduates manyumba mwathu? Tisikuanda paka litiro. Aya 2025 uyu mpaka hazara mpaka 2090 visiri vina vya VAT vya MCP vumatena choncho. 2090 boma ndirambu yanu ilili. This is our country. Ngeta wikana pampando mulibe nzeru moti mpezeswa na nzeru mukena unchito mulepera. How can you? He's even failed to reshuffle mbuzi zeni za cabinet bake akulepa upanga reshuffle. Zizukuvuta mziko mungu akulepa upanga reshuffle. And he does not trust anybody. And how many say akukhulupirira akwasunga bembomu. So mundu kwakhulupirira anthu ngati kuona kuti kwakhulupirira alakwisa umachosa mu office. But Chakwera cannot do this because he's dumb and useless. Comrades, I'm very angry, but I'm telling you, our campaign must not only me doing that. Let's join hands. Tichose umbuli mwa president amene. Kuchosa umbuli mwa Chakwera kumchosa hapo pampando tike kwa nzeru. Ndio kuti umbuli wa Chakwera tatanawo. Comrades, good evening everyone. Koma aliyesa ambe kupsha ntima. Uyu watitedwe Chakwera for 4 years. Thank you and good night everyone.